Terus terang, lulus SD kita umur berapa kita lupa, tapi tahun 2009 kita lulus. 2009? 2009. Ya, artinya ada yang torang berapa tahun ya? 2006. Torang 2006. Torang 2006 lulus. Beda 3 tahun lah. Iya, 3 tahun. Kalau torang sesuai tahun. Seingat kita itu sesuai tahun. Sesuai tahun ini. SD kelas 1 torang 2001, eh? SD kelas 1 2001, kelas 2 2002, kelas 3 2003, begitu. Pas 2006 torang kelas 6, kelar no? 2007 SMP. 2007 SMP, kelas 1. 2007 SMP, SMP kelas 7. SMP. Lalu kan so pake istilah kelas 7, 8, 9, begitu. Berarti mungkin kita pe permainan-permainan masa SD itu ngoni yang lewati duluan. Tapi itu kan masih nggak ada dapat kayaknya. Iya, nggak ada apa lah. Coba apa permainan yang sama-sama generasi tahun 2000-an, kan? Ah, masih jabar main ini itu. Ah, sebenarnya ini tentang torang ini masuk di generasi 90 atau tidak? So tidak. Tidak ya? Torang so maso 2000. Iya, 2000-an. Karena tahun 90 itu torang masih kacil sekali, belum mengerti apa-apa. Itu belum masuk torang punya masa. Berarti sekarang ini zaman-zaman 90s ini torang memang tidak, bukan torang pe tampa sih, tapi ada mungkin permainan yang tabawa dari tahun 90 yang masih torang bermain akang di tahun 2000-an awal, pa torang pe zaman. Torang dapa lia pa kaka-kaka ada bermain, ih, penasaran. Main apa itu dorang itu? Jadi ta terus-terus. Iya. Begitu. Pas kita SD itu mungkin permainan yang paling kita ingat itu main hadang. Main. Bukan hadang. Iya, hadang, hadang. Tapi depe nama di sini apa ya? Kalau tahu, iya, tawan, tawan. Tawan itu. Ah. Tawan. Kalau tawan, tawan deng hadang sama. Iya, sama lah. Karena baku. Karena kita pernah benteng, benteng, benteng. Tidak, karena kita pernah bacerita dengan sapa, kita pe om mungkin, iyo, deng kita pe om. Kita cerita tawan itu bagaimana. Kalau tawan kan torang benteng satu deng benteng satu kan, ada di grup di benteng satu deng grup di benteng satu. Iya. Ah, baru mo baku tangkap begitu. Iya, sapa yang sapa orang pertama ngana kaluar dulu, baru ada yang baru kamar, baru ngana pe teman baru, baru ada yang mo, pokoknya mo baku ini, sapa yang orang yang baru itu dia iya, itu tawan. Ah, kita cerita itu pa kita punya om kan. Iya, kita punya om kalau tidak salah. Dia bilang, "Ih, kayaknya bukan. Kalau hadang itu, dia gambar rupa ada kotak begitu. Rupa lapangan begitulah. Baru dia ada barapa garis begitu. Setiap orang itu, setiap garis itu ada sesatu orang. Setiap kolong itu, setiap kotak itu ada sesatu orang." Iya. Begitu. Ini apa yang tawan ini? Hadang. Hadang, ah. Ada satu orang yang Biasanya torang main hadang itu torang pake lapangan bulu tangkis. Ah, biasanya begitu. Biasanya begitu. Ya, biasanya pake lapangan bulu tangkis. Torang ambe akang depe garis itu. Torang baru masih dia mo garis kase bakotak-kotak. Ada barapa kotak itu. Oh, iya, iya. Nah, misalnya ngana satu tim, kita deng Saip satu orang. Ngoni orang yang mo lewat, kita deng kita pe Saip orang yang mo bahadang. Bagaimana ngoni punya cara mo lewat kamari pa torang itu sampe torang tidak mo dapa kore? Bagitu. Ah, itu hadang. Mangarti ngoni kan? Itu hadang. Kita pe om bilang, kalau hadang bagitu, kita dia, kita tidak tahu. Kalau tawan bagaimana? Kalau tawan, depe nama memang tawan atau cuma di Gorontalo itu? Kayaknya kalau kita jaga lia-lia di mana bagitu, cuma di Gorontalo kan? Ih, tapi kita pernah lia di YouTube. Kalau itu orang Papua, atau orang Papua baru main bagitu. Tapi ya tau apa depe nama? Mungkin depe nama beda. Cuma depe nama mungkin yang beda. Apa lagi permainan yang torang dapa kamari di SD? Apa paling? Apa dulu ayam-ayam ini, ayam-ayam? Apa? Ayam-ayam. Tidak ada, tidak ada pa kita ayam. Ada ayam, ayam. Ayam ini ayam apa? Ayam kampus. Yang ngana Ayam. Kalau ayam kampus kita dapat sih. Ada yang di situ. Ayam kampus kita ada jangan. Jangan siapa baca ayam kampus ini. Oke, oke. Maksudnya kita lo tidak tahu ayam ini apa maksudnya? Ayam ini bagaimana? Begini, ngana itu kan dengan teman-teman tuh baru ada deretan sini. Baru yang paling di belakang itu yang Yang mo dusu baru ngana mo pele-pele bagitu dorang. Oh, mo bajaga supaya orang di belakang dia tidak mo korelo orang yang mo bain ini. Iya. Yang mo ba ayam-ayam satu. Ayam-ayam atau tikus-tikus itu? Kira itu tikus-tikus. Kalau kita tahu naga-naga. Nih, tidak ada naga-naga ini, Abah. Dia mo berbaris naga dari ayam karena dia mo berbaris rupa ular, bangsat. Iya, bagitu. Ah, rupa ular bagitu. Baru itu yang mo batangkap itu yang di muka. Jangan sampe orang yang di belakang ini dia mo dapa tangkap. Jadi mo bajaga. Tidak, bukan yang di muka yang ba ini. Ada yang satu orang yang bamut bagitu, bahunga. Iyo. Baru yang depe di muka itu depe mama lo ayam. Bah, dia bajaga depe anak-anak yang di belakang ini ya. Eh, bukan naga-naga ini kira. Eh, bukan utia. Bukan naga-naga ini kira ya. Oh. Naga-naga. Tapi kayaknya pakai itu tidak dapat itu, naga-naga. Naga-naga, ayam-ayam, tikus-tikus itu tidak dapat. Kita tahu itu, cuma kita tidak tahu depe nama kalau ayam-ayam. Selain itu, apa lagi waktu SMP itu, ah? Oh, nih. Iya. Apa? Depe alat ini diperuntukkan untuk yang lain. Cuma torang bermain akang jadi peruntukan untuk yang lain. Main kasti. Ah. Bang, ini depe alat? Depe alat memang. Dia pakai kan bola tenis. Iya. Itu tuh jangan pakai kan bola tenis. Sebenarnya bola. Sedangkan kadang torang so mo pukul deng plumpuk. Bola kasti. Bola kasti ini yang coklat, ya? Bukan, masa. Yang coklat yang ada depe ini dang. Itu baseball. Yang mana, yang barotan? Iyo, yang ada depe. Iyo, palingan bagitu depe asli. Depe jahitan. Oh, baseball. Yang mana? Wih, bola baseball yang ada depe yang basar. Jahitan, iya, ada depe jahitan. Iya, bola tu rupa ada depe baseball. Coba memang depe bola ini tuh, bola apa dulu yang bola internasional, iya, kompetisi punya. Kasti. Kalau kasti itu kan permainan tradisional. Tradisional kan, tidak. Jadi pakai bola, yang penting bulat, kacili, bapantul, stop. Depe bola sebenarnya. Karena jurusan olahraga toh. Ada itu permainan di ini. Iya, termasuk di permainan kecil. Depe bola bagaimana sebenarnya? Sebenarnya bagaimana? Kan sebenarnya pakai bola ini, apa dulu? Itu depe bola itu rajut. Bola rajut. Boleh, itu yang kita maksud, coklat kalau ada depe jahitan. Weh, maksud rotan. Bukan bola rotan, itu dari macam kain-kain bagitu, stau. Oh, iya, iya, iya. Kain baru dia kasih bikin bola. Itu ses dulu. Bola kasti, kasti. Bola kasti yang pada bola kasti. Hakikatnya, literally. Bola kasti, bola. Ada so kasti. Kayaknya torang pake waktu SD bawa bola tenis, Pak. Iya, biasa pake bola tenis. Ada depe pemukul, depe pemukul beda dari bola baseball kan, kacili. Iya, itu memang ada itu kalau di materi pangan memang depe pemukul juga memang begitu. Iya, pake kayu saja boleh. Pake kayu, sedangkan kita punya aja pake pelungku. Kalau pelungku voli, ada orang yang pelungku yang mo bagi-bagi nih. Iya. Apa itu ya? Bola kasti. Tapi kasti itu masuk di permainan tradisional. Tradisional, tapi apa kita bilang? Muncul bola tenis, no? Iya. Muncul bola tenis. Kalau ini so bola, bola tenis. Bola kasti murah. Bola tenis ini. Iya, iya. Ada yang coklat dan yang ada depe jahitan-jahitan, jahitan putih. Ini ngana pe maksud yang bagini, yang bagini. Ah, itu no. Ini bola baseball. Bola baseball, bola softball. Bang, sekali itu apa kalau nggak pakai main kasti? Berarti dia masuk di tidak baper dia. Baper, baper tidak seperti baper bola ini. Tidak, barat itu apa? Iya. Barat itu. Barat sama dengan Tapi dia masuk di pelajaran penjas di SD atau tidak itu? Iya, apa? Penjas. Iya, masuk, kasti masuk. Kasti masuk ya? Bukan itu kasti itu. Memang tahu terus sampai SMA itu apa? Apa? Kasti. Kasti SMA tes dia dapat. Masih ada, masih ada. Masih ada materi. Kasti SMA tes dia dapat. Mau tahu tetap SMA. Coba tunggu, tunggu. Coba cari itu. Oke, langsung. Iya lah. Permainan yang torang tidak dapat di penjas, di mata pelajaran penjas, permainan apa? Maksudnya? Permainan yang torang tidak dapat di mata pelajaran penjas itu permainan apa? Tapi torang pas torang pe masa SD. Curup-curup pa dia maksud itu? Tidak. Tidak, Am. Tidak. Banyak, no? Tapi masih di permainan tradisional, ya? Iya. Apa? Baku tampeleng tidak masuk. Tapi masih kacil ini, bok-bok bage deng perempuan. Tapi masih kacil buang ludah. Ada yang masuk, tapi dia kayak, ngoni pernah dengar Hutapula? Apalagi ngoni itu Hutapula, pangar pe. Dia mo gale tanah to, kase babulat bagitu. Baru mo taru kayu kayu, baru mo ini bagitu, baru mo bikin bagini, mo bikin bagini. Ada ini bagini. Depe nama itu Hutapula, kita ingat sekali itu. Oh, kita tahu, tapi itu tidak pernah main akang. Tapi ada. Ada itu. Ada di mana? Ada di pelajaran. Ada di pelajaran. Kalau misalnya kan depe sekolah SD, depe lapangan tacor, bagaimana mo lobang itu cor itu? Tetap dia mo apa? Iyo, dia mo sesuaikan dengan kondisi lapangan. Dia mo taru, paling dia mo taru batu bata mungkin. Dia mo taru batu bata. Baru itu kayu itu dia mo taru di atas ini bagitu. Iyo. Batu bata. Tapi cucur pal torang tiada apa di mata pelajaran. Cucur pal bukan mata pelajaran itu, Pak. Baru apa lagi permainan? Koko terek, koko terek mungkin tidak tahu lah. Apa koko terek ini? Koko terek, aku baru maksud. Oh, kita ingat itu lagu itu. Nah, iya. Oke, oke, kita tadi permainan bagaimana? Koko terek, aku. Kita istilah baik itu sih. Kita. Sebenarnya SD di mana? Aku nggak SD lain yang sekarang. Kita pe. Yang SD di mana? SD kita di 46. Pas. SD 46. Oh, dekat klenteng. Iya, no, memang koko, cici. Iya. Iya. Berarti kan kita lain. Mana kita? Oh, iya. Kalau ngoni SD di mana? Kita pertama itu SD, kita SD sampe kelas 4 itu di ini, di mana? Di SDN 30. Sekarang sudah SDN 30. Lalu masih Kayaknya panjang ya perjalanan SD. Sebelum terlalu panjang, torang cheers. Oke. SDN 30 sekarang dekat Mall Mega Janur. Masih mau tahu itu SDN 30? SDN 30 itu kalau pe terus dari SD, mentok itu, so tidak ada jalan tembus. Ada, tapi lorong. Cuma lorong, cuman jalan kaki. Motor itu, motor boleh, motor boleh sekarang. Kalau bentor, bentor sih tidak boleh. Bentor sih tidak boleh. Berarti kan sih sekarang. Lalu masih SDN, kita di situ lalu masih SDN 59. Ada tiga sekolah di situ lalu. Bukan 61 situ. Ada 59, 61, deng 53. Ada tiga sekolah. Oh, tiga SD, tapi satu atap. Bukan satu atap, bukan satu atap. Maksudnya, tapi ada pagar. Pagar? Iya, batas pagar. Oh, itu yang kita tidak tahu. Tidak satu atap itu. Yang basar itu, yang depe gedung induk itu, yang di jalan itu SDN 61 itu. Oh. Kalau kita punya di sebelah dia 59, baru yang paling belakang itu SDN 53. Kita juga tidak habis pikir, tiga sekolah satu kali SD sama-sama, dia ke satu. Tapi depe basar SD sama-sama semua. Beda, yang paling basar 61. Kita SD di situ dari kelas 1 sampe kelas 4, baru dia kase pindah. Sebenarnya kita dia tiap kase pindah. Ada masalahnya. Ada masalahnya. Tampilin kepala sekolah kanan kan. Lalu, torang main cur-cur pal. Tahu pas cur-cur pal? Torang mo basambunyi itu sampe di sentral. Iya, boleh kat. Boleh kat sentral. Sentral dulu. Sentral dulu. Yang di dalam. Ah, sentral yang dalam, bukan sentral yang di dalam. Sentral yang di dalam. Torang main cucur pal itu sampe di sentral. Awal-awal dia ja dapa marah, karena, ih, awal dia ja dapa marah, tapi cuma dia marah bagitu lah. Cuma pulang kamari, abis dia marah bagitu lah. Nah, pas so depe terakhir itu, kita deng sahib tiga orang itu ada basambunyi di sentral. Sentral. Baru so tidak bale. Posisi main cucur pal ini, kan terus tidak bale. Tasik main, tasik lalu masih sega. Jam berapa? Jam berapa main? Jam sekolah? Jam sekolah, istirahat pertama. Torang bale pas pulang. Itu pun pulang so jam 2, so mo pulang guru-guru samua. Berarti ngapa SP 1 situ? Sudah, so SP terakhir itu. Oh. Posisinya kita pe mama juga guru di situ, kan. Oh, iya, oke, oke. Mama juga guru di situ. Ah, so di sentral, saya tiga orang ini basambunyi di sentral tuh. Ta asik deng, lalu sekarang kan so PS, lalu masih ini. Nintendo. Nintendo, apalah. Video game, video game. Pokoknya video game lah. Masih kaset. Orang dia bilang video game. Masih kaset kotak. Muncul di atas. Tancap. Itu pun torang tidak bermain. Cuma ada balia. Ih, cuma ada balia. Ada balia orang main PS. Bale kamari, yang kita heran, kita pe saib ini dia basambunyi, dia nae sepeda. Dia ke Sentral itu dia nae sepeda. Pas torang so mo bale, torang bilang, "Nae sepeda ngana?" "Iyo, nae sepeda." Satu kali jo. Lalu kan masih boleh bonceng tiga sepeda ini. Satu di muka, babonceng miring, miring bagini. Belakang badiri. Ah, belakang badiri. Pas pulang, ini saib yang babawa sepeda ini mungkin takage deng kita pe ajus ada bataria, kita pe mama bataria, lantaran dia lia torang baru bale kong so jam bagitu. Takage dia. Di muka sekolah itu ada got. Jatuh di got, jatuh di got. Tiga ini yang jatuh nih. Torang tiga yang jatuh, posisi kita di muka, jadi kita duluan. Rusak kita pe muka. Memang ta ini di got bagitu. Ngana pe muka yang ngana pe rusak itu muka deng masa depan. Deng kalakuan. Bilang di situ akhlak sampai sekarang. Oke, kita langsung negatif sekali, Bu. Ta rusak di situ. Ta rusak diri itu. Oh, sudah, kita mama masih masalah dia biar Oh, berarti dari situ ngana pe penyakit yang lalu dari SD itu. Yang mana? Yang begini itu. Tidak. Sebelum celaka. Begini dia lalu apa? Sebelum celaka kita nggak so gitu. Nah, dari situ so gitu. Oh, gitu. Masuk cacat mental ada dulu. Ini semua, karena semua mental, ya. Mata, kepala, orang itu begitu. Sampai sekarang itu masih ada. Terus sekarang tinggal apa? Sudah, tidak ada. So, tidak ada paling. Kita tahan, kita harus jaga tahan itu hilang apa? Kita kuliah semester berapa? Ah, baru kita pe ini biar Dulu, lalu itu kan tidak ada kelainan begitu. Kita punya ada apa? Nah, kita jaga kasih bunyi begini, kita play. Ya, kita punya begitu. Oh, tadi. Ya, mau ingat parah. Sama. Baru apa? Kalau masuk got ini tiga ini berarti. Masuk got. Kita pe ajus, kita pe mama biar kita so cilaka tetap dia marah-marah karena nanti banyak darah ini. Sudah pindah ngana. Kase sembuh kita pe luka, abis itu kita pindah. Kita pindah di SDN 13, eh, SDN 13. Nah, dekat kompleks ini. 12. Dekat kompleks ini. Kita itu masih ajus mo kase bawa ulang muka ini ke kota. Dia kase bawa. Rencana itu SMP dia mo kase bawa ulang ke kota. Cuman tidak tahu apa yang jadi masalah itu pas waktu itu. Tidak jadi dia kase pindah ulang ke kota. Entah mungkin dia pikir kita dia kase pindah kari di sini masih mo taruba dulu. Karena kita SD di kota itu memang nakal sekali sampai itu jaga apa, jaga ka Sentral itu kan. Gitu. Jadi dia kase, dia lia di SDN apa, di SDN 13 ini. Ternyata tidak sama. Sampai itu bahkan kita pernah itu apa, tatindis dengan itu, deng bentor. Masih ingat itu? Bukan. Oh, tatindis. Nah, kita tatindis deng pohon pisang. Wih, oh, iya. Jadi begini, torang itu hari Jumat, biasa hari Jumat kan. Ada kayak apa ya, Jumat bersih lah, depe istilah lalu itu Jumat bersih. Ini apa depe nama itu, gotong royong apa kan? Pokoknya Jumat bersih lah, ya. Bakti. Ah. Jadi torang bakase bersih, baru kan bakase bersih ini kan, lingkungan sekolah. Waktu itu ada pohon pisang. Kan biasa di pohon pisang itu kan ada kayak apa, daun-daun yang so kiring bagitu, iya, kamari. Itu kan dia susul kas kaluar, toh. Itu pohon, itu daun itu sebenarnya kita kas kaluar, kita pikir so kiring samua. Ternyata cuman yang di bawah, di atas itu masih agak basah. Kita tarik no ini depe daun ini. Baru ada, tapi saib satu baku bantu. Sapa itu? Te Jum. Jum. Bangsat ngana Jum. Kurang ajar. Dia bantu. Sudah, tarik sama-sama kan. Torang pikir ini daun ini yang mo patah kamari. Ternyata pisang yang tarobu. Memang patah. Satu kali deng pohon. Kali deng pete. Jadi, pas tarubu kamari, kita pe saib ini lari. Kita pe saib lari, dia kas tinggal kita. Ini pohon tarubu ka kita sana. Tarubu lagi. Begini. guru kasih tahu pa kita punya mama. Dari situ kita pe kenakalan di situ so mulai ta mama jaga dapa lia. Baru lalu kita pernah sempat lagi ta anyur di koala. Anyur di koala. Anyur di koala. Kalau apa ngana SD ini, Pak? Torang itu kalau sama Jumat bersih bagitu juga. Cuma waktu itu nanti apa kerja, torang basambunyi di koala. Sungai lah orang kalau ini. Kita itu memang lalu tidak tahu barenang. Tidak tahu barenang. Tapi kita pe saip-saip ini, teman-teman lain ini, jago sekali dorang ke sana kamari. Kita lihat, ih, masa dorang bisa, kita tidak bisa? Jago-jago kan bagitu. Kita pe saip satu ada so bakas ingat, dia bilang, "Di pinggir saja. Tidak usah baku iko dia." Di mana koala, di mana? Di belakang sekolah itu ada koala. Oh, iya, iya. Di pinggir saja, tidak usah baku iko deng torang. Oh, tidak. Boleh kita. Boleh kita buka baju apa. Katanya kita. Kita raba-raba bagini, lantaran kita tidak tahu barenang, kita raba-raba bagini. Itu di koala itu ada yang di bagian topor, baru ada yang bagian dolong. Tapi dia yang kita tahu baturun bagini. Entah mungkin kita pe soes to waktu itu. Dia pe bagian topor deng bagian dolong ini memang tacurang sekali bagini. Rupa tangga. Jadi kita baraba-raba bagini, baturus. Tenggelam. Tapi saya lihat, "Wih, tenggelam dia." Siapa yang terjun ini? Terjun lagi. Dia mau dia. Weh, Jom. Ngana inga-inga itu, ah. Dia mau dia, so kamar dia, dia so batolong. Untung kita ta pegang kayak ada ranting bagitu, ranting karas di Dari situlah ngana mulai tahu barenang. Kita heran, dari situ kita tahu barenang. Kita pe, apa, kita pe pikiran itu untuk supaya menjadi tahu barenang, Batenggelam. Musti batenggelam. Karena kalau ngana, goblok. Kalau ngana mau batenggelam, mau bapikir mau tenggelam, tidak mau tenggelam ngana. Begitu. Baru ya mulai makin ke sini kita semua jaga latih juga dari cara terapung, cara barenang begitu. Makin ke sini. Itu no kita pe nakal sampai kita pe mama so tidak. Tapi sini ngana SD sampai kalar situ? Tidak, cuma dari kelas 1 tuh situ sampai kelas 5. Baru kita pindah ulang di SD. Pindah ulang? Eh, pindah, pindah. Satu kali pindah. Pindah ke? Ke SDN, SDN berapa lalu? SDN 10, di kompleks. SD kompleks. Di kompleks di mana? Yang di Di bak sini, dekat bak. Ada yang di samping polsek. Dekat polsek. Kiapa ngana pindah, brother? Tidak ada masalah apa-apa. Atau ngana nakal lagi kayak tuh, brother? Ini. Sebenarnya kita ada pencabulan studi. Tidak, ada bahek ini kita. Tidak, tidak usah. Tidak, tidak ada hek-hek ini. Tidak usah ini dia. Ada bahek kita, ada apa ya? Kita ada misi itu di sekolah, sekolah baru kita itu. Karena dorang babikin proyek basar. Proyek barmain sore-sore. Kita suka baku iko deng dorang. Jadi demi kelancaran proyeknya pindah sekolah. Proyek main kasti sore, main bola, kita lia, ih, gaga di sini, am. Pulang sekolah langsung main. Ada yang barmain akan, kalau di sini mah jauh sekali dari rumah, Pak. Berarti ngana pe saip-saip sekolah, ngana pe mau ngana pe saip-saip sekolah, ngana pe saip-saip kompleks juga. Iyo, karena kan kita lo kan pertama TK deng dorang to, baru tapisah, baru so sekolah di situ. Jadi kita pindah ke sana, baku dapa ulang deng dorang. Jadi langsung main, langsung asik begitu. Kita SD sih di Ampanan sampe kalar sih. Sampe kalar kita ini, baru kita maso SMP itu 2009, kita di SMP 1. Nah, jadi di masa SMP ini mungkin torang pe masa mengenal cinta. Masa mengenal. Mengenal. Masa mengenal cinta ini masa-masa SMP. SMP. Tapi ngoni mengenal cinta tuh. Ada bumbu-bumbu cinta di SMP. Bumbu-bumbu cinta itu, no? Kita rasa menurut kita sekarang sih, menurut kita punya pikiran sekarang kita lalu itu, menurut kita punya pikiran cinta lalu itu, cinta itu. Masih? Apa? Tahu nafsu atau apa sih? Ini apa, sekedar apa ya? Penasaran. Penasaran, iya. Bagaimana ini ada pasangan ini? Nah, ini bagaimana? Apalagi dapat lihat teman yang so pacaran duluan. Bukan atas dasar cinta. Kalau so berbicara atas dasar cinta itu berarti kan memang so bicara secara keseluruhan itu, no? Cuma penasaran saja. Iya, cuma sekedar. Nah, sih di SMP memang so mengenal cinta ulang. Kita SMP, kalau ngana SMP deng dia berarti ya? Iya. Bagaimana dia pe SMP percintaan? Iya, dia SMP percintaan dia. Iya, bucin, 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 eh. Ini anak bucin, eh. Bucin sih memang bucin. Nah. Cuman kita heran depe kisah percintaan SMP itu. Aduh, aduh, aduh. Suruh kita pi kisah SMP percintaan kuliah atau bagaimana? Mungkin ya. SMP. Masa SMP itu so Dengan udahlah. Dengan dia bagaimana? Pokoknya tidak sesuai ekspektasi dari kita untuk hubungan. Tapi tidak apa, cuma orang seumuran SMP lah. Cuma dari pa dia, dari kita pasangan itu kan so Dan siapakah pasangannya? Ada. Ada. Pokoknya ini so ada laki lagi. Tidak usah. Jangan terdalam apa. Jangan itu hadir. Pokoknya SMP itu Dan dia bilang dia jijik. Tidak ada, tidak ada. Pokoknya yang kita ingat itu SMP itu bagitu, batunangan biasa, pulang sekolah, bacerita. Tapi ini memang mengenal cinta nanti akhir-akhir sekolah ya. Kita itu, kita pe kisah percintaan SMP itu, nanti kita kelas 3 SMP, awal-awal kelas 3 lah, awal-awal kelas 3. Tapi ini cewek ini yang ada hubungan dengan kita ini memang menurut kita sih, menurut kita, tidak tahu menurut perempuan itu bagaimana, itu perempuan itu. Arab ya, Arab. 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 Cuma sekarang so. Siapa, siapa, siapa inisial? Inisial. Menurut inisial. Menurut kita, tunggu dulu. Menurut kita, dia yang ada rasa lebih dulu lah begitu. Sampai menurut kita ini. Pede sekali anak ini, Pak. Iya. Bukan pede juga, karena kita dengar dari pa dia pe teman-teman kan, kita kan lalu tidak ada kepikiran untuk bajalani hubungan percintaan SMP begitu kan. Iya. Cuma karena kita jaga tapancing, dorang bilang ada yang suka pa ngana, ada yang kayak tertarik dengan ngana begitu. Jadi kita lihat kita pe teman-teman, ih, kayaknya asik ada pasangan. Nah. Begitu. Itu no, sama dengan kita begitu. Begitu. Tapi tidak lama sih, cuma sekitar 3 bulan. Tapi kalau kita sih, kita bukan mengenal cinta itu dari lia dari teman-teman, teman-teman pe cerita. Kalau bukan baku iko lah. Bukan baku iko. Ya. Kita pe masa cinta di SMP itu, kita rasa cinta itu tidak boleh main-main. Ih, masih SMP. Kelas berapa? Kelas 1 SMP, brother. Masih apa? Masih mabar. Apa depe istilah itu? Mabar. Sama mabar. Casis, sisbar, siswa baru kan. Artinya kenapa pikiran begitu? Iya. Cabul sedap ini. Bukan, karena bagi kita, cinta itu tidak bisa torang pikir bahwa suatu hal yang torang harus hindari. Karena cinta itu adalah salah satu ibadah terpanjang pa torang pe hidup. Tunggu dulu, ngana bapikir bagini pas ngana SMP bagitu atau nanti ngana so basar bagini? Nanti so basar bagini. Oke, makanya cerita ngana dari SMP. Tapi bagi kita memang sekarang kita pikir cinta itu memang harus, cinta itu memang adalah ibadah terpanjang. Itu kita pikiran sekarang. Tapi di SMP kita pe pikiran memang tidak boleh ngana main-main perasaan perempuan. Karena bagaimana, biar bagaimana dorang itu dilahirkan oleh bapak ibunya mereka untuk disayangi. Oke, boleh, boleh. Torang itu diciptakan oleh dua orang yang sedang bahagia. Kalau ngana gabut. Tidak tahu. Kalau kita beda. Kenapa? Kita dilahirkan itu karena basa-basi. Jadi kita mulai mengenal cinta dari kelas 1 SMP itu, which is itu kita baru masuk SMP, itu masih siswa baru dan tidak usah torang bacerita panjang tentang kita pe kisah kelas 1 itu. Cuman yang satu hal yang kita ingat di masa kita SMP tentang percintaan itu, ada satu circle yang depe isi tiga perempuan. Dan karena kita waktu itu memang mau Mengenal cinta. Mengenal cinta dengan berbagai macam sifat perempuan. Jadi istilahnya abis deng dia, kita deng depe tamang satu, baru depe tamang satu lagi. Sampe dorang tiga ini tapica. Tapica, bakalae baku dusu deng pedang. Sampe masuk polsek. Tidak, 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 tidak. Orang tua tiga orang asli kong baku dusu deng pedang. Torang ini mo pindah ka masa SMA dulu. Ini SMA ini bagaimana dari mulai dulu? Kayaknya dari pa ngana ini dulu lah, sebelum torang terlalu panjang, torang mo cheers dulu lah. Cheers dulu ini. Panjang sekali ini SMA, karena SMA ini yang bilang. SMA, percaya tidak percaya, kita SMA di sekolah Islam. Kita tahu. Kelas 1 kita di Madrasah Aliyah Al Huda. Madrasah Aliyah Al Huda, serius, kelas 1 kita. Tapi itu pun dari kita punya keinginan supaya boleh mo bale ka kota. Oh, jadi ngana punya keinginan sendiri sekolah di situ? Bukan ada paksaan? Sebenarnya bukan kita pe keinginan itu mo sekolah di situ. Kita pe keinginan ini mo sekolah di kota, mo balik ulang ke kota kita. Setelah kita sekolah di, dia dari kota, dia kase pindah di area pesisir kota, kan. Jadi kita mau kita balik ulang ke kota. Tidak, entah kenapa, mungkin pikiran kita pe mama deng kita pe papa pe pikiran, oke lah, bale kota, tapi usahakan dia cari sekolah yang boleh mo kontrol pa dia supaya tidak mo nakal. Mungkin pikiran kita papa deng kita mama, masuk di situ dia bagus lah. Karena sekolah Islam. Karena sekolah Islam. Madrasah Aliyah Al Huda. Nyatanya. Madrasah Aliyah Al Huda. Al Huda yang di mana? Yang di Panegoro. Panegoro. Ah, Panegoro. Oh, oke, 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 oke. Al Huda baru yang di sini. Al Huda baru, oke. Situ. Cuman satu semester. Eh, tidak. Bukan satu semester. Cuma kelas 1. Cuma kelas 1 mana di? Cuma kelas 1 dia, kita dia di Aliyah Al Huda itu. Kita pertama masuk, oke lah, kita iyo akan. Memang kita tidak terlalu srek dengan itu sekolah. Karena kita, karena apa ya? Maksudnya kita punya latar belakang yang bukan juga mo kase salah latar belakang lah. Tapi karena ada kebiasaan mungkin, kebiasaan dari dulu tidak masuk di sekolah. Begini, kita cerita langsung depe poin saja. Ada beberapa mata pelajaran yang di Al Huda itu yang setengah mati kita mo konsumsi. Begitu. Karena ngana so tabiasa dari SMP negeri. Tidak, apa dulu? Dengan ngana pe kenakalan-kenakalan apa samua bagitu. Bukan juga nakal, bangsat. Cuma pokoknya, depe poin itu. Tabiasa ngana dengan depe poin itulah. Ada beberapa mata pelajaran yang tidak bisa kita konsumsi, bukan tidak bisa kita konsumsi juga, tapi kayak setengah mati, iyo, bukan tidak. Ah, begitulah. Kurung ulun. Di Al Huda itu ada tabagi dua mata pelajaran. Ada mata pelajaran umum dengan ada mata pelajaran pondok. Oh. Ah, mata pelajaran pondok itu ya berbau agama samua lah. Kayak Quran hadis, kayak fikih, kayak pelajaran adab, begitulah, ada apalagi kayak fikih, Quran hadis dengan itu ke Kalau ilmu keyakinan itu masuk di ilmu fikih juga tidak? Ilmu keyakinan. Nah, ini so bicara aliran apa, tarekat atau apa begitu. Nah, nggak ada. Penyembah pisang. Please, jangan, jangan, jangan begitu. Apa? Itu kita tidak lulus di beberapa mata pelajaran pondok itu waktu itu, yang bikin kita sampai kita tidak naik kelas. Kita tidak boleh mau naik kelas pas waktu itu. Ada beberapa mata pelajaran pondok itu, kayak itu. Ada depe ini tu, depe nama baca kitab gundul. Kitab suci. Kitab gundul itu kayak Al-Quran tanpa tanda baca, begitu. Oke, oke. Jadi orang baca itu mesti paham dengan apa yang dia baca ini. Jadi dia bisa baca tanpa tanda baca. Biasanya orang yang baca kitab gundul itu yang karena memang seorang hafiz mungkin. Jadi memang dia tahu. Tidak juga. Tidak juga. Yang penting dia belajar dari awal lah. Yang penting dia belajar dari awal lah, begitu. Ah, itu ada beberapa mata pelajaran situ kita tidak lulus dan Sampe kita jujur pa kita pe mama deng pa kita papa, kita tidak boleh di sini. Di Aliyah ini kelas 1? Iyo, kelas 1. Di Aliyah Al-Huda. Oke. Bilang, kita tidak boleh di sini. Jadi, kalau boleh kita pindah. Kalau tidak, kita begini terus, kita tidak bisa paksa. Gitu. Untung kita pe papa deng kita mama juga mengerti. Begitu. Oleh mana Karena sesuatu yang dipaksakan, dia pe hasil tidak baik untuk torang pe diri. Kita papa deng kita mama pikir begitu. Tapi kita bilang, kita tetap masih mau di kota. Kita tidak bisa di sini, tapi kita tetap masih mau posisi sekolah yang ada di area perkotaan. Di pusat kota. Bukan pesisir. Jadi, pantai. Kita pe mama kase pindah ada di salah satu sekolah di area kota, kita tidak cuma itu sekolah. Karena kita mau bercerita tentang ini sekolah, kelam sekali itu sekolah. Serius. Kita tidak mau bilang itu sekolah di mana, yang pasti teman-teman alumni mungkin yang tahu, kan, yang ini, satu rating dengan kita. Orang harus perjelas dulu. Ini yang kelam bukan dari sekolah, tapi ngoni pe lingkungan, lingkungan teman-teman. Ya, sekolah. Atau ngana pe masa yang kelam? Ya, pe sekolah, Bos. Ayo, kan? Kita kelas 2 dia kasih pindah di situ. Tembusan dari sekolah sebelumnya, bahwa yang mana kita ini tidak memenuhi syarat untuk mau naik kelas. Ketika kita pindah di sekolah yang satu itu, alhasil kita naik kelas. Kita masuk kelas 2. Kita masuk kelas 2 juga. Kita lia. Berarti syarat dari ngana Al-Huda ke sekolah satu ini, depe syarat itu ngana harus pindah sekolah untuk naik kelas. Kalau ngana tidak pindah sekolah, ngana tertinggal. Iyo. Oke. Nah, kita pindah, kita pikir kita mau pindah di sekolah yang baru ini, kita ini ulang kelas 1. Ternyata tidak. Lanjut. Lanjut kelas 2. Pindah naik. Iyalah, begitu istilahnya orang dulu lah, begitu lah, pindah naik lah. Pas kita masuk di itu SMA. SMA. Kita masuk di SMA itu, kita, yang pasti kita taheran sekali masuk itu SMA itu. Bayangkan, kita pertama masuk, perkenalan kan. Sampai di sekolah, ada guru perwalian kelas 2. Dia ajak kita ke kelas kan untuk perkenalan pertama. Kita sampai di kelas. Di dalam kelas itu kita lihat cuma ada sekitar enam orang ada di dalam kelas. Ada dudu di kelas. Karena memang depe isi cuma enam orang atau? Tidak. Pertama ngana masuk ini? Pertama kita masuk. Jadi di dalam kelas yang kita masuk akan itu, kita lihat cuma sekitar ada enam orang di dalam kelas. Ada sekitar laki-laki sekian orang, perempuan sekian orang. Ada yang dudu, ada yang bajongko di atas meja. Tapi ada guru? Tidak ada guru. Tidak ada guru. Tapi posisi ini kita tahu itu posisi bukan posisi istirahat, posisi jam pelajaran. Ada main domino. Ada main domino. Kita sempat dapa riki ada orang baroko, ada dapa lia ada sekitar dua orang yang baroko. Sangat kelam, ya. Ada orang baroko. Di mana apa sekolahnya? Sujur atau apa? Kita tidak mau ada TGJ di situ, TGJ. Kayaknya. Kayaknya TGJ itu yang orang Biau, am. Baru itu guru yang baantar pa kita, dia bilang pa ini saib-saib ini yang sementara ada main domino. Dia lia kan sementara ada asap rokok kan itu. Itu guru cuma bilang bagini, "Masih pagi-pagi so babau asap rokok ini kelas. Ti ibu bale kari, ti ibu mo maso jam ini, abis ini, ti ibu bale kari so tidak ada asap rokok. Berarti boleh. Yang penting pas ibu mengajar, tidak ada asap rokok. Kan berarti boleh baroko ini di sekolah. Kita bilang, "Sekolah apa ini?" Kita rasa kita paling pintas tuh di sini. Kita pikir, "Oke, sudah." Ngana pe masa terburuk. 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 SMA. SMA. Terburuk SMA. Ngana pe kisah paling nakal di SMA. Entah ngana ada basambunyi bendera. Kalau nakal sih, dari SD memang so nakal, ya? Kita pikir kita yang paling the best lah di sekolah itu. Dari segi kenakalan, ya? Dari segi kenakalan. Ternyata. Karena dorang lebih nakal, Bos. Ternyata dorang lebih nakal. Ternyata dorang, percaya tidak percaya ngoni, Kita kelas 2 semester 2, kita ketua OSIS. Kita ketua OSIS. Baru apa yang bikin sama Abis kenapa dia sahid? Siapa? Arpan. Oh, Arpan, Arpan. Arpan ngana Arpan. Lihat ngana Arpan. Arpan itu dia ketua OSIS. Nah. Abis dia baru kita. Oke. Kita penasaran, kita tanya, "Siapa ketua OSIS di sini?" Tunggu sadiki lagi dia mau datang. Posisi so jam 8, so jam 8 ini, Bos. Dia datang kali 8.30. Itu sana ketua OSIS. Ketua OSIS begini. Tiba jam 11.30 dia cabut. Kalau dia di situ so nda ada guru, dia so cabut. Tapi ngana sampe kelar sekolah, ngana Sampe kelar kita di situ. SMA di mana? Oh, kita SMA di SMK. SMK di Buladu sini. SMK berapa? Sekolah, termasuk sekolah baru itu. Bagaimana? Ngana angkatan ke berapa? Kita angkatan kedua. Ih, baru sekali. Memang baru-baru Masih sekali. Baru, baru, posisi baru waktu ngana. Iya, tidak tahu sekarang so banyak angkatan. Angkatan kedua. Angkatan kedua pas kita masuk itu baru tiga jurusan. Akuntansi, RPL, dan TKJ. Ngana di? Kita di perbengkelan. Masuk. Kita di TKJ. Biasa kita pe ini, hacker, hacker tuh. Jurusan tadi apa? Akuntansi, RPL, dan TKJ. Oh, tapi RPL dan TKJ itu agak sinkron ya. Iya, agak sama, tapi beda di dunia komputer ya. Iya. Potong sadiki. Sekolah baru. SMK. Maksudnya gedungnya bagaimana itu? Oh, lalu ada gedung sandiri tuh orang dua tingkat. Tapi Tapi satu atap. Tapi satu atap. Satu atap. Ada torang satu atap deng torang pe ade-ade. Ade-ade, ade-ade, ade-ade lagi. Jadi torang senior ada yang lebih ade lagi. Lebih ade itu ade sekali. Ade sekali. Sampe saking depe SD dorang, saking dorang pe ade, dorang SD. Dorang SD. Ceritanya kenapa SMK ini? Oh iyo, iyo, kita, iyo, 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 SMK 5. Iyo. Satu atap deng SD. Gimana? Tapi sekarang nih, so basar dorang pe sekolah apa? Iyo, lalu, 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 sekolah SMK 5. Sekolah baru. Sampe angkatan berapa itu ya? Satu atap deng SMP, deng SD. Kenapa? Sampe angkatan berapa itu satu atap deng SD? Angkatan keempat kalau tidak salah. Angkatan keempat, so bangunan baru. Iya, bangunan baru. Tapi ini baku ganti, tidak sama di sana. Kalau berarti masih aktif juga ini sih. Iya, aktif juga. Baru nanti so kelar semua, baru dia pindah di sana. Kita pikir begini, bro. Kalau misalnya orang di kelas 1 SMK kan, kalau dia bodoh, bodoh sekali, so bukan mo tatinggal lagi. Kita rasa dia kas turun SD. Kas turun SD. Tapi asli apa, kita masih kelas 1 di situ. Torang pe upacara sama-sama deng SD. Iya. Baku ganti depe apa dulu? Petugas upacara. Iya, petugas upacara. Petugas upacara baku ganti. Minggu ini SD, minggu depan SMK. Iya. Ngana bayangkan begini ya. Pengerek bendera, ada tiga orang kan? Yang dua orang laki-laki, SMK. Tidak ada begitu apa. Kalau misalnya hari ini hari Senin toh. Satu orang perempuan SD. Tidak ada dia kasih selang-seling, dia kasih campur begitu. Misalnya minggu ini SD semua tuh. Oh, iya. Minggu depan polisi, SMK polisi semua. Tapi tidak ada sekali itu dia pemimpin upacara SD, woy. Iya, apa? Torang masa belum jadi lucu toh. Iya. Seorang siswa seorang siswa yang menengah atas, dia pimpin oleh siswa yang dasar. SMK ini sekolah menengah kejuruan ya? Iya. Pelajaran lebih ke Tapi tidak ada ngerti masa-masa kelam mungkin. Tidak. Atau tawuran-tawuran apa begitu. Ada. Palingan cuma kira, kalau pikir SMK itu kan buka, orang juga tahu lah SMK biasanya apa. Ya, kebanyakan sih yang teknik SMK, yang teknik mesin lah. Begitu. Palingan cuma begitu, tidak masuk, main warnet, main PS. Iya, sama lah, kita pe nakal SMA juga begitu. Kita SMA juga nakal begitu, tapi itu tidak terhitung nakal pa kita. Iya. Cuma tidak mau masuk apa itu? Karena tidak terhitung nakal. Tapi percintaan di SMA ini kayaknya so memang so mulai ke arah-arah hampir serius, Am, ya. Ya, kalau kisah-kisah cinta di SMA. Iya, dulu, ngana SMA di mana? Kita SMA di SMA 3. Ya, Smanti. Smanti. Smanti itu memang ada di tengah kota. Dan memang orang itu memang berbondong-bondong untuk masuk di sekolah itu. Heeh. Karena memang depe ruang lingkup sekolah itu memang bagus. Waktu itu memang yang bersaing itu SMA 3 deng SMA 1. Itu memang orang kalau tidak lulus di SMA sini, masuk di SMA 1. Kalau tidak lulus di SMA 1, masuk di SMA 3. Begitu itu sampe orang berbondong-bondong. Deng memang di lingkungan Smantik itu, boh, gaga skali dari jarang skali orang-orang yang nakal-nakal itu cuma oknum-oknum. Oh. Oknum. Oh, SMA itu bicara oknum, Bang. Karena semua satu siswa itu oknum, stou kalau bicara SMA, kenapa? Tapi kalau di SMA itu percintaannya memang kayaknya memang agak ke arah serius ini percintaan masa SMA ini. Ya iyalah, gara-gara punya kisah SMP saja so begitu, apalagi Iya, karena kita kan memang pernah menjalin suatu hubungan yang dari agak serius. SMP sampai kita SMA, SMA tidak mengenal cinta lain. Asik. Kita SMA tidak mengenal cinta yang lain, tapi ada cinta yang fokus di satu orang. Ah, yang lain itu mungkin cuma datang-datang gabut. Iya. Cuma pengisi-pengisi begitu dang, tapi Gaga. Tapi itu salah. Yang itu yang pernah dekat, ternyata cuma jadi pengisi. Ya, ada. Tapi itu salah. Salah. Memang harus cinta itu memang harus satu-satunya. Begitu, brother. Penasaran tidak siapa itu cewek? Tidak usah penasaran-penasaran. Ya, bolehlah, sekedar biar cuma apa, kasih emot lah atau apalah di link deskripsi lah. Ih. Jangan, jangan, tidak usah, itu masa lalu, itu bagian dari perjalanan. Itu kita pe tracking of life. Oke. Salah, betul. Oke, kayaknya bagitu dulu, Am. Torang pe masa SMA, dari torang bacerita dari torang pe masa SD sampe masa SMA, kayaknya memang tidak cukup kalau torang bacerita talalu panjang. Iya, jadi tidak Karena yang lain itu bukan torang dapa lupa, tapi memang tidak harus torang cerita samua. Iya. Kayaknya bagitu dulu, Am. Bagitu dulu torang pe cerita hari ini, dan nanti torang insya Allah bakal cerita tentang topik-topik lain, Olo. Dan ada kemungkinan nanti ngoni doakan saja torang mau ada bintang tamu lain. Bintang tamu, maksudnya Siapa tahu, toh. Cari teman lain lah yang torang mau ngulik dia punya hidup lah. Torang mau cari tahu dia punya hidup lah. Siapa tahu Deddy Corbuzier torang mau undang di sini. Siapa tahu torang yang ta undang Deddy Corbuzier, toh. Iya. Nggak usah terlalu berharap lebih. Bahas itu kan dia sekolah SMA. Jangan. Sama yang gabut itu. Oh, sampe saya itu bagus torang ajak ya. Pokoknya nanti. Iya, nanti ya. Torang panggil siapa ya? Torang tanya-tanya. Hanya Geraldine. Jangan aja, jangan aja Geraldine, Bos. Berat, berat. Jangan. Berat. Oke, kayaknya begitu dulu, ah. Nanti torang lanjut lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torang basalam dulu. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, brother, ulang uti. Torang basalam ini. Oke, satu, dua, tiga.